дерриг хилла. Вуьшта вайн чохь йолу положени вон яц тӀаккха. Массо а городашкахь, Гуьмсехь, Аргунехь, Грознехь, Шелахь, Мартан тӀехь, массо а меттехь бойуш гӀазкхий бу, лелхуьйтуш бу. ТӀаккха дуккха а тӀемалой бу хаза нехан санна. ТӀаккха хӀинца хӀара йохъеллачул тӀаьхьа кхин дуккха а бу. ТӀаккха хӀара Ӏа дика чекхдели, цхьаьллиг цхьаъ гӀазкхаша моьттург дош ца дели. ТӀаккха царна-м хӀо Ӏай тхо дерриш а хӀаллакдийр ду шаьш моьттура, но и ца хили царна. ТӀаккха иштта хӀума ду. ТӀаккха массо а меттехь постоянно связь ю. ТӀаккха массо а вовшашца связь ю. ТӀаккха массо а меттехь тӀемалой бу, гӀуллакхаш ледара дац. ТӀаккха суна гӀалара дуьйна схьа, Гуьмсехь гӀалахь массанхьа шаьш-шаьш иштта подчиненехь долуш тӀемаш бийр бара бохуш, уже дуккха группаш ю. Иштта хӀуманаш ду-кх, доцца аьлча, ледара дац гӀуллакхаш, ша дерриге дика ду, Дала мукъ лахь.